Alhamdulillah ahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan amma ba'd. Daniel. Hadis yang akan kita bahas tentang pengkhianatan yang dilakukan oleh seorang sahabat ahli Badar yang bernama Hatib bin Abi Balta'ah. Ini kejadiannya 6 tahun sesudah perang Badar, yaitu pada Fathu Makkah. Fathu Makkah itu Nabi SAW membawa pasukan untuk menaklukkan Makkah, tapi sangat rahasia. Bahkan Aisyah pun sempat tidak tahu, dan ketika Aisyah bertanya, Nabi jelaskan, Nabi berisyarat jangan banyak ngomong, ya. Harus betul-betul rahasia. Di antara sahabat Nabi ada yang kemudian membocorkan rahasia Nabi ini, rencana Nabi untuk menyerang Makkah ini, yaitu sahabat Hatib bin Abi Balta'ah. Dia nitip surat kepada seorang perempuan dan disuruhnya perempuan itu untuk berangkat ke Makkah, memberitahukan rencana Nabi dan kemudian beri amanat kepada tetangga-tetangganya di Makkah untuk siap-siap, terutama menyelamatkan diri. Saya pilih hadisnya dari bab lain, ya, yang lebih lengkap. Hadisnya dari Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an, yang menjelaskan, ba'atsani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana wa Zubair wal Miqdad ibn al-Aswad. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengutusku, demikian juga Zubair dan Miqdad. Dalam riwayat lain disebutkan juga Abu Marsad. Jadi ada 4 orang diutus oleh Rasulullah SAW untuk pergi ke Raudhah Khokh. Intaliqu hatta ta'tu Raudhah Khokh. Satu tempat, ya, Raudhah itu kebun, Khokh nama tempat. Mana nama ka kebun kalapa, ya, kebun kalapa di orang mah aya kebun kawung. Tinggal kene kawungna teu ngeuweuh. Fa inna bihal du'ainah. Nanti di sana kamu bertemu seorang perempuan yang berkendaraan pakai sekedup, ya, haudaj. Da panas tuhnya, jadi sok make yuyuh, kendaraan teh bunyi. Wa ma kitab, perempuan itu membawa surat. Fakhudhu minha, ambil cenata surat itu dari perempuan itu. Tentu Nabi tahu ini dari wahyu, dan ini jadi bukti mukjizat kenabian Nabi. Ya, banyaklah contoh-contoh begini. Enggak ada yang tahu kan kecuali Hatib saja, tapi Nabi bisa tahu dari wahyu. Fantolakna, lalu kami pun pergi berempat. Ta'ada bina khailuna. Ta'ada tadi kebutnya, mobil mah kecepatan seberai 140. Kuda kebut berlari kencang untuk menyusul
hatta tahina ila raudhah, sampai hingga kami sampai di raudhah. Fa idza nahnu bidhu'ainah, ternyata kami betul saja menemukan perempuan yang berkendaraan tertutup, ya. Faqulna, lalu kata kami, akhrijil kitab, mana cenah suratna, kaluarkeun. Faqalat, awalnya perempuan itu menjawab, ma ma'i min kitab, surat apa? Aku nggak punya surat apa-apa. Faqulna, kata lila tukhrijannal kitab aw lanulqiyanna thiyab, keluarkan kitab atau kami lepaskan baju kamu, cenah, taranjangan, cenah. Ini menunjukkan boleh ya menginterogasi jasus teh mata-mata sampai dengan begitu, itu sebagai hukuman, ya. Nganai langsung dipaehan, langsung disiksa mah jika ada Armando ulah langsung main babuk. Saya kemarin bahas hadis-hadisnya ya, nggak boleh. Nya najan nah teutik mah atoh we da si eta teh tersangka geus 5 tahun teu ditewak-tewak. Jeung dina Twitter mah rami. Ya cenah itu azab dari Allah, berarti sama cenah Habib Rizik juga diadab oleh Allah. FPI diazab oleh Allah, cenah sama pan cenah. Nya beda atuh cenah dari Habib Rizik jeung FPI mah disokong ku umat, didolimi ku penguasa. Ieu mah didolimi ku umat, disokong ku penguasa, beda atuh, beda jauh. Turari Habib Rizik FPI mah disetting atuh, eta mah direncanakan, ieu mah spontan, ya. Nuduhkeun geuleuh pisan. 5 tahun jadi tersangka teu ditewak-tewak. Kemudian fa akhrajathu min iqasiha, sesudah diancam begitu baru dia mengeluarkan surat itu dari untayan rambutnya, diselipkeun karena ya gulungan rambutnya. Fa ataina bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu kami pulang membawa surat itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa idza fihi min Hatib ibn Abi Balta'ah ila unasin minal musyrikin, ternyata isi surat itu dari Hatib bin Abi Balta'ah kepada beberapa orang musyrik min ahli Makkah, dari penduduk Makkah. Kan surat kayak di kitanya kop surat aya nama baheula pan dari siapa untuk siapa disebutkan hiji-hijina. Ini ketika dibuka ternyata dihatib cenah gitu kepada orang-orang musyrikin ahli Makkah. Yukhbiruhum bi ba'di amri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, memberitahukan kepada mereka apa yang akan dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Intinya Rasulullah dek mau pasukan ke Makkah, siap-siap cenah gitu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu Rasulullah memanggil Hatib. Ya Hatib, ma hada? Hatib, nanaonan ieu? Ada apa dengan ini? Qala ya Rasulullah, wahai Rasulullah, la ta'jal alayya, jangan terlalu cepat mengambil keputusan, berkesimpulan jelek kepadaku. Inni kuntum ro'an mulsokon, saya ini orang yang hidup menempel fi Quraisyin, di bangsa Quraisy. Walam akun min anfusiha, aku bukan orang Quraisy asli, pendatang gitu. Nah nama meureun orang Papua nu aya di situ aksan pan, eueuhnya orang Papuanya di situ aksan. Batak mah ya wae, nya Jawa loba. Siga orang Sunda di ditu di mana di Papua ban hese. Abdi teh cenah pendatang di suku Quraisy teh, aku bukan orang Quraisy. Wa kana ma'aka minal muhajirin lahum qarabatun bi Makkah. Muhajirin yang ada bersama Anda, mereka kan cenah orang asli Quraisy. Mereka punya kerabat, punya keluarga di Makkah.
yahmuna biha ahlihim wa amwalahum, yang bisa menjagakan keluarga dan harta mereka. Ini jadi dalil bahwa sampai Fatuh Makkah pun sahabat itu masih banyak yang belum bertemu dengan keluarganya. Di antaranya Asma, putrinya Abu Bakar. Kalau ibunya Aisyah mah ikut, tapi ibunya Asma mah tidak ikut hijrah. Ayawe di Makkah gitu. Karena Abu Bakar istrinya lebih dari satu. Jadi sahabat muhajirin yang lain mah Nabi cenah di Makkahnya punya keluarga, punya kerabat. Kalau ada apa-apa bisa saling menjaga. Ari abdi saya punya keluarga. Fa ahbabtu idfatani dzalika minan nasab fihim. Aku ingin ketika aku tidak punya keluarga di Makkah, abdi mah pacana pendatang. An attakhidha indahum yadan. Aku ingin minta bantuan kepada mereka yang disebutkan di sini di surat, yahmuna biha qorobati, yang akan ikut menjaga keluargaku. Hitung-hitung mang mihapekeun keluarga. Jadi ini menunjukkan kecintaan kepada keluarga itu selevel sahabat saja tidak mungkin hilang meski beda agama. Meski di satu sisi ada permusuhan, ya. Pan Islam jeung kafir zaman Nabi mah komo kafirna kan kafir harbi, kafir nu memang perang. Urang mah di dieu kafirna paling kafir muahad, ya, terikat perjanjian untuk hidup bersama di bawah NKRI, ya. Jadi tidak dosa, masih ada mun bapa masih keneh nyaah ke anak-anaknya wajib hormat ka kolotnya, lain masih keneh wajib ka kolot. Jiga pelik siau anger we ku bapana teh disumbang jang dakwah teh gitu, bro-broan teh nyumbang teh, ya. Bapana padahal kafir kene non Cina, ya. Duka Kristen duka Konghucu encelan nu apal dunia per-YouTubean. Wa ma fa'altu kufron walartidadan. Aku tidak melakukan ini karena kufur, enggak. Murtad tidak. Wala ridon bil kufri ba'dal Islam, bukan karena aku ridho kepada Islam, bukan. Sesudah Islam. Jadi bukan berarti aku mendukung kekafiran, bukan berarti aku murtad, bukan berarti aku kafir. Nah, di sini saya dulu sering memberikan catatan, ya. Tolong kita tempatkan Pak Kiai Ma'ruf Amin dalam tempat yang semestinya. Kalaupun beliau dekat dengan yang bukan dekat dengan umat Islam, tetapnya tong nepikeun ka dikafirkeun, dimurtadkeun, atawa wah cenah jadi pro si Ahok ayeuna mah enggak. Mungkin ada alasan lain. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laqad shadaqakum. Dia sudah jujur kepada kalian. Nah, ini sahabatnya jadi lamun boga salah teh terus terang, ya. Salah ieu teh tapi dia terus terang dengan alasannya dan enggak usah disembunyikan. Faqala Umar radhiyallahu an, ya Rasulullah, da'ni adrib unuqa hadzal munafiq. Rasul, biarkan aku penggal nih leher orang munafik ini, cenah gitu. Umar teh telengas. Padahal kan tadi cek hatib, saya bukan kafir, saya bukan murtad, saya bukan ridho dengan kekafiran. Tapi Umar nya kekeh, dina pernah yang munafik cenah gitu. Padahal Nabi tadi sudah membenarkan pengakuan dari hatib. Ini juga kita harus husnudonnya, mun aya nu keukeuh, wah pokona mah Pak Ma'ruf Amin teh cenah geus batal kiaina gitu. Tah berarti Umar bin Khattab geus dibejaan nya henteu keukeuh cek aing mah pokona mah cenah gitu.
Prabowo tenggeus cenah lah eueuh Islaman nya baheula we ceurik cenah hareupeun umat Islam ayeuna seserian we jeung Jokowi misalnya gitu. Tah mun aya nu kitu gitu umat Islamnya hampuraeun we eta Umar bin Khattab geus dibejaan teu munafik sia munafik cenah gitu. Qala Nabi kemudian menjawab, Nabi pun tidak memarahi Umar ya, cuma menjelaskan. Jadi Nabi berdiri di antara dua kubu, tepro ke salah satunya tetap we gitu bijak. Ka hati membenarkan, ka Umar teu nyalahkeun deui. Di sini kebijaksanaan beliau terlihat. Pan lamun memang Umar dosa besar pasti Umar dimarahi oleh Nabi ya, tapi kan enggak. Nabi menjelaskan, innahu qad syahida badron, dia kan dulu ikut perang Badar. Wa mayudrika la'allallah an yakuna qad ittala ala ahli badrin, kamu tidak tahu Allah itu sudah menyampaikan kepada semua ahli Badar, i'malu ma syi'tum faqad ghafartu lakum, silakan amalkan apa yang kalian mau, aku pasti mengampuni untuk kalian. Makanya di dulu orang maya khususnya tawasul ke ahli Badar, bi ahli badrin ya Allah. Kenapa? Karena dijamin kesolehannya ku Nabi SAW, bahkan oleh Allah langsung. Ahli Badar itu dosanya kasarnya sebesar apapun pasti diampuni. Kenapa? Ya karena pengorbanan dalam perang Badar itu pengorbanan yang luar biasa. Lamun ditimbang, contoh gambaran ieu teh timbangan teh 10 kilo dan dosanya dosa kecil sagram cing 10 kilo jeung sagram banding moal katutup gitu. Karena pengorbanan yang besar dari perang Badar. Dina dosa nage nya moal gede-gede teuing, sagede-gede nage dosa ahli Badar tetap bakal katutupan ku pengorbanannya yang besar. Ini juga yang ditulis oleh Imam Ibnu Taimiyah dalam salah satu risalahnya, Raf'ul Malam an A'immatil A'lam, mencabut hinaan dari ulama-ulama alam semesta. Kan Ibnu Taimiyah itu ngeritik Al-Ghazali, ulama besar kan. Imam Al-Ghazali itu di madzhab Syafi'i DNU gitu menaik nama. Mengkritik Ibnu Arabi, mengkritik imam-imam madzhab Syafi'i yang suka ziarah kubur, ziarah kubur terus sok maca Quran luhureun kuburan, dikritik ke Ibnu Taimiyah. Tapi beliau bijak nulis satu buku kecil ya, risalah khusus, disatukan di dalam Majmu' Fatawa. Majmu' Fatawa itu kurang lebih 25 jilid. Kata beliau, kalau saya mengkritik kekeliruan satu ulama, itu adalah satu kekeliruan dari 1000 kebaikannya. Gitu, orang kudu jujur nya dina ilmu mun salah sebut salah. Tapi jangan sampai penilaian salah kita kepada orang solih, salah juga kita menilai kesolihannya. Tetap ya kesolihan untuk digugurkan. Dan itu yang sering saya bilang ya, kalau kita beda dengan ulama, tong nyebut bid'ah, ya, ulama mau mungkin ahli bid'ah, tong nyebut keliru, wah cenah tarawih 2 teh bid'ah, ulah atuh berarti Hasan ahli bid'ah. Kan Hasan yang menganjurkan tarawih 2 3 2 2 2 2 ya. Makanya di Bangil mah sampai sekarang tarawih 11 teh 2 2 2. Kalaupun 4 ada tahiyat awal. Jadi tahiyat awal juga salat Isya juga salat duhur. Kenapa? Kan dalilnya salatul laili masna masna. Jadi mendak diopatkeun di 2 2 we anggan make tahiyat awal gitu. Masa yang begitu mau disebut bid'ah ya. Paling kalau mau enggak sependapat kurang tepat,
tapi kan jasa ahasan itu sangat banyak dibandingkeun jeung urang can satai kukuna kahadean urang dibanding ahasan. Dibandingkan dengan kita Imam Syafi'i, Imam Al-Ghazali jauh pisan mula-mulu. Kalaupun ada hal-hal yang keliru seperti kritikan Ibnu Taimiyah itu cenah ulama Ahlussunnah tapi resep ka kuburan nya di urang oge kan masyarakat urang non jarah lain jarah malingnya, jarah ziarah itu kan jadi bagian amal soleh tahunan yang diprogramkan gitu jarah bahkan dianggap sebuah ritual suci ya ada geus aya ti luhurna. Saya kalau ditanya ya enggak ada bagian dari amal musyrik amal, tapi bukan berarti orangnya musyrik ya, tetap harus dihargai dalam hal-hal kesolihannya. Terkait hal ini Imam An-Nawawi menjelaskan apa yang dilakukan Hatib bin Abi Balta'a ini jelas sebuah dosa besar. Kenapa dosa besar? Karena mengkhianati Rasulullah. Dan di Al-Quran sudah dijelaskan innal ladzina yu'dzunallaha wa rasulahu lu'inu fid dunya wal akhirah la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa 'adda lahum 'adzaban muhina. Dilaknat oleh Allah di dunia dan akhirat, dan Allah menyediakan bagi mereka siksaan yang menghinakan. Itu ancaman bagi pengkhianat dan berarti dosa besar. Tapi bukan berarti kemudian kita menyimpulkan jika orang Syiah sahabatnya para pelaku dosa besar tidak layak dijadikan rujukan agama. Matak Syiah mah Qur'ana beda jeung urang, hadisnya beda jeung urang. Nyai hadis kan ti sahabat, an Abi Hurairah, an Aisyah, an Umar. Ari sahabat ku Syiah disebutna kabeh pelaku dosa besar. Lantaran naon? Lantaran teu milih Ali, bet milih Abu Bakar, Umar jeung Utsman. Mata beda nya. Salatna, Qur'anna, akidahna, urang Jumatan di Syiah mah eueuh Jumatan. Salatna 5 waktu tapi 3 waktu. Duhur, maghrib, subuh dijama kabeh jama qashar di Syiah mulai Jumatan. Itu karena mereka menilai sahabat semua pelaku dosa besar, tidak layak dijadikan rujukan agama. Tentu kita tidak menyimpulkan demikian karena faktanya Hatib bin Abi Balta'ah ini sudah mengaku salah, ya, mengakui perbuatannya dan menjelaskan motif kenapa dia mengkhianati Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka dari itu sudah hilang dosa besarnya. Sehingga Utsman bin Affan itu termasuk orang yang lari meninggalkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dari ketika perang Uhud. Pada ayat Al-Quran innal ladzina tawallaw minkum yaumal taqal jam'an innamastazallahumush syaitan bi ba'di ma kasabu. Orang yang kabur ketika perang Uhud eta teh cenah digelincirkan oleh setan. Berarti dosa gede. Tapi kan kata Allahnya walaqad afallahu anhum. Tapi geus dihampura. Ya, karena memang situasinya genting. Perang Uhud mah Rasulnya udah meninggal meskipun baru sebatas pingsan. Musuh nyerang leuwih ti 3 kali lipatna, otomatis malah lundur sahabat. Dan hadis ini menunjukkan bahwa pengkhianat Rasul itu hukumannya boleh sampai dihukum mati. Makanya Umar mengusulkan saya penggal lehernya. Nggak mungkin Umar mengusulkan begitu kalau dia tidak tahu bahwa mata-mata yang berkhianat itu hukumannya hukuman mati. Mata ngusulkeun gitu oge karena Umar tahu bahwa hukuman mata-mata yang berkhianat itu sampai dihukum mati. Meski demikian keputusan akhirnya tetap ada di ulil amri. Mun nama gerasi lah nya di Indonesia hukuman mati itu akhirnya ada di presiden. Apakah presiden mengiyahkan atau tidak?
Nabi SAW di sini ternyata tidak. Mengapa? Satu, mempertimbangkan keistimewaan Hatib sebagai ahli Badar. Ya, perang Badar itu perang pertama yang dipimpin oleh Rasulullah, dan itu pertaruhan sampai Nabi sendiri berdoa, intuhlik hadhil usabah lam tu'bad abadan. Ya Allah, kalau engkau membinasakan pasukan yang kecil ini, mulai nyembah-nyembah deui cenah gitu. Saking menentukan perang Badar itu. Dan orang yang semua terlibat dalam perang Badar berarti orang yang sudah menyiapkan jiwa dan raganya untuk Islam. Siapa pengorbanan mana lagi sok yang lebih hebat dibanding orang yang siap mati untuk Islam? Urang we cantang tuh nya. Urang ditakdirkeun jiga Ukraina ujug-ujug Rusia kadi nyerang teuing tadek maju teuing dek nyumput. Sigana bakal bari nyumput. Buktina Ibnu Taimiyah saja ketika Suriah diserang tiba-tiba ku Mongol, khutbah Jumat ngan sajajar masjid Suriah, Masjid Agung Suriah enak ya kan. Yang biasa penuh khutbah Jumat kan sajajar. Alasanna naon apa cenah keur khauf. Khauf teh keur sieun jiga Covid kamari. Mun keur sieun mah menang teh Jumatan. Nepikeun ka Ibnu Taimiyah beres khutbah Jumat digedoran. Maju jihad. Surga cenah. Berkumpul geus kitu mah kumpul lawan dan berhasil dipukul mundur. Jadi ieu murid Ibnu Taimiyah wae syekh besar kitu komo ieu murid Ustad Husni. Bukan merendahkan Ustad Husni nya murid Ustad Abdi misalkan pun bapak. Cantang tuh kan belum teruji ini. Sahabat Nabi yang siap perang Badar itu siap maut, berarti udah menyerahkan segala-galanya untuk Allah. Nah, kesiapan mereka berkorban yang pahalanya besar itu jangan sampai dihilangkan karena ada nilai setitik. Jadi nya siga diurang lah, nya boh di jamiah, boh di negara, mun aya salah saeutik sempatkan nya abdi apalah santeuna dunia perpolitikan di PP Persis. Jadi nya main tebang-tebang teh aya wae kitu nya. Padahal nya tinggalina jasana leuwih gede. Salahna da salah jadi haja. Dan ini juga menggambarkan kepada kita bahwa sangat mungkin ada orang yang berani melakukan dosa besar itu karena pertimbangan keluarga. Panai Kiai Ma'ruf Amin mah jelas pertimbangan naon? Pertimbangan NU gitu ya, agar NU seperti yang beliau inginkan kalau masuk dalam kekuasaan. Dan betul kan kita lihat sekarang di mana-mana NU kader-kadernya berkuasa ya. Jadi ya meskipun di hati kecil kita mahnya tidak setuju lah, atau hati kecil saya manglebarkeun gitu. Jadi tapi yang saya tahu beliau itu pejuang awal ekonomi syariah. Timimiti orang tua bank muamalat, beliau menginisiasi bank muamalat dari sejak mudanya, memperjuangkan, mengonsep sampai bikin DSN Dewan Syariah Nasional. Beliau kan ketuanya, mengeluarkan fatwa-fatwa. Bahkan ngaranna nyeun fatwa bunga bank, fatwa jual beli saham. Da abdi mah loba teu ngartina. Jadi nuduhkeun pinterna beliau kan harus dikaji dari aspek ekonomi, aspek usul fikih. Usul fikih itu di luar kepala beliau. Ya, saya kan pernah wawancara beliau 2 kali. Beres ngobrol teh. Jadi mun bahasa Ustad tentang kapungkur ketika Ustad Kiai Haji Ilyas Ruhyat dionang ka Ciganit teh, ya cenah ya ulama juga kieu cenah ya. Pinterna ka bina-bina aja. Bisa tentang teu kagok muji ulama NU ya. Hayang cenah dijadikeun minantuna cenah ka kitu. Saya juga dapat cerita dari Ustad Azmi ya.
bikin gak cek almarhum hayang orang jadi menantuna lah cenah ngarah pinter kabawakeun pinter cenah. Beliau itu jasanya ke Islam besar ya, terutama perkembangan ekonomi syariah di Indonesia. Meski kalaupun ada hal-hal yang menurut kita kurang tepat ya diampunilah. Ini gambaran bagaimana di balik ketegasan tetap ada kelembutan. Rasulullah tegas, salah nepikeun ka maksa si ibu eta cokot suratna karadahan gitu, menunjukkan salah. Tapi di balik ketegasan tetap ada memaklumi kelembutan karena ada alasan yang dia syar'i lain syar'i atulah manusiawi nya lain syar'i. Manusiawi nya nyaah ka dulurna dek saha nu teu nyaah ka dulur ya, najan kafir gitu. Kan ajaran silaturahmi itu menyambungkan hubungan kerabat itu jangan terputus karena beda agama. Najan beda agama kita tetap silaturahmi wajib. Mudah-mudahan ini jadi gambaran ilmu bagi kita, adab terutama di dalam menyikapi ya konflik-konflik di jamiah atau di dunia perpolitikan di Indonesia. Sekian yang bisa dibahas pada subuh kali ini. Mangga bilhaya pertarosan. Pak Haji. Ada Pak Haji? Taya macam. Oh mangga. Ini maksudnya contohnya kan anu jadi dalil bid'ah pun dolatu binas. Ada contoh anu benar-benar binas. Syiah bid'ah anu muttafaq alaiha disepakati. Yadullahi ma'al jamaah teh anu dibahas di payun di dieu ki akide. Jadi yang disepakati ku umat Islam Syiah mah orang yang lebih galak tiba orang Persis. Buktina khusus orang Syiah. Enggak, Syiah, Ahmadiyah. Bid'atun bolalah teh. Mohon. Ka urang moalnya. Moal, ka NU moal. Moal ka Salafi moal. Ya, beda ijtihad unggul. Syiah, Ahmadiyah, LDII anu disepakati ya, sepakat para ulama itu keluar dari dalil karena memang dalil-dalil yang jelasnya mereka langgar ya. Hari kurang beda jeung anu kebanyakannya beda ijtihad ya. Di urangna kitu Ustaz, jeung kita ngabanding-banding jeung sesama orang agama. Wah, bid'ah teh kadinya itu jualan lain ke orang Syiah. Sesama orang ngan beda organisasi unggul. Mohon bid'ah cuma bid'ahnya mun abdi wawancara Ustaz Aceng pan aya risalah ka Bungkur Ustaz jadi anu tahlilan teh kanarakan teu jawaban Ustaz Aceng kan henteu atuh cenah eta man amila amalan laisa alaihi amruna fa huwa raddun gitu. Ai urang mun di neraka mah kudu ka orang kafir gitu. Ngan anu tahlilan raddun gitu, raddun teh ditolak. Ya, capek gawe teu kapake gitu. Secara konsep pikih urang mah bid'ah, ngan tong dipake dalil bid'ah nu neraka gitu. Soalna ponis neraka mah khusus jang orang-orang kafir, orang-orang nu kaluar ti Islam. Jadi nya abdi nu bikin kaena ge moal nyebutkeun tahlilan teu bid'ahnya bid'ah we. Ya, cuma bid'ah teh kan di ulama hadis dibagi dua ya, bid'ah mukaffaroh, bid'ah guer mukaffaroh. Bid'ah mukaffaroh teh nepikeun ka kafir, aya bid'ah nu teu nepikeun ka kafir karena beda ijtihad unggul. Ya. Mun bahasa Syekh Albani mah bid'ah ijtihadiyah. Contohna naon? Tarawih 2 3. Ya, pan di mana di Makkah di Madinah tarawih nu teu 2 3 aya hiji 2 eta menurut Syekh Albani. Tapi kan mayoritas di Makkah di Madinah kabeh 2 3 tarawih. Syekh Albani kalau saya menyebutkan bid'ah itu bid'ah ijtihadiyah da ulama. Ai ulama mah moal mungkin bid'ah kaluar tinu dalil ijtihad. Ijtihad mah kan salah cenah hiji gitu. Tapi Syekh Albani kan orangnya keras, menaino juga Umar bin Khattab, wah cai bid'ah gitu. Juga orang Persis lah gitu. Bid'ah.
Cuma beliau memahami di satu sisi bahwa itu tidak sampai siga orang kafir finnar gitu. Iya untuk mengikuti sunnah kami kepala sabini ya, kata untuk mengikuti sanes mengikuti rohiba ngewa, rohiba tengewa. Hari orang teu mengikuti teu mampu mah teu nanaon. Nya contoh puntennya pan sunah taraweh teh tiba lagi saputing sajus. Kurang orang teu mengikuti nya da teu apal, mun apal. Teu apal Quran pan san apal gitu. Nah, memang can apal, can mampu gitu. Lain teu buktina pan kamari urang dededer we gitu. Pakai dalil Pak Ustaz, palai samini. Iya, jadi anu ngewa karena sunnah Nabi, sanes umat Nabi. Ngan sanes umat Nabi didinya sanes kafir. Nya, ngan moal bareng jeung Nabi gitu. Mah, sanes nya can nyunah teh lamun teu mampu mah la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Sim kuring yakin nya mun di urang kunaon punten nya sanes ngahinakeun teu aya tarawih anu sajusnya daun apalna gitu. Mantak ayeuna barudak nu arapal lebar gitu. Urang manfaatkeun keun teu unggal peuting oge. Kali-kali tong nepikeun ka urang ngewa pisan. Sokan di mana-mana jamaah tarawih teh resep keneh ka imam nu ponok tibatan anu panjang. Bidah apa tuh? Ai kitu kan di ataubah mah standar. Nya rek saha wae sakitu soalnya standar sajus gitu. Tapi kamari abdi di At-Tauhid saur Ustaz Rahman, Ustaz Entang itu salami taraweh di Garut tuh kayak di Al-Furqan, di masjidnya di Al-Falah itu selalu setengah juz. Jadi sarokate sahalam. Matak moal aya jamaah Ustaz Entang can di Al-Falah di Garut di Cipanas anu protes dilateuing moal da geus kitu standar. Anjeunna cenah ngimaman teh gitu. Jadi cenah hari ana mah kieu jadi ingat baheula we cenah keur di Garut di Cipanas di Masjid Ustaz Entang gitu. Saur Ustaz Rahman. Jadi aya sebetulnya nu geus merintis teh ngan memang nya can loba gitu. Jadi nu jadi dosa lain umat kuring teh kulantaran ngewa kana sunnah. Ta eta nu dijelaskeun ku para ulama, mun bapak-bapak teu ngamalkeun sunat sakali dua kali moal doraka. Ngan lamun teu pernah jeung tara kunaon teh lamun roghibaan sunnati ta falaisa minni. Lamun teu mampu teu jadi soal. Punten nya siga itikaf atau ngahirupkeun wengi. Kan istri Nabi teh anu itikaf, tapi ku Nabi sadana di orang uga wengi. Ai bapak teu mampu mah daripada asup angin. Da po encenya apa nu ngaranna begadang yang itikaf itu tetep perjuangan hate jeung fisik. Pang-pangna mah fisik. Fisik ya, karaos ku abdi. Matak mending itikaf gitu. Jadi pereh beurangna teu ka mana-mana. Istirahat peutingna teh bertarung. Ngalawan tunu teh beratna ka bina-bina jiga bapak mun ngadaguan nu gering di rumah sakit ripun. Mun teu mampu mah teu nanaon. Lamun masalahna sok loba dalwa daripada itikaf mending kieu nah itu nyanyawana Nabi. Ya. Rogiban sunnati falaisa minni bahaya. Izin Ustaz, mangga jadi dosa yang imam anu salah, makmum termasuk dosa. Ari musalah eta teh dina bacaan ditanggung ku imam. Teu ari teu mampu mah. Teu salah gitu bacaanna. Mun ari memang kamampuan sakitu mah kan cek Nabi ge falahu ajroni, pahalana dua. Man qara'al Qur'an wa yata'ta'u fi wa huwa alaihi syakun falahu ajroni gitu kan. Sing saha nu maca Quran uga euge berat pahalana dua gitu. No puntennya abi ngawuruk di At-Taubah geus sabaraha aya mah 10 tahun nya. Ante saumur sakit 15 tahun. Da can lancar kabeh termasuk punten ada Darustani teh angkatan Adani. Aya ti tajong mah. Da hese tuh Pak. Nu ngaranna ngaji teh hese. Solusi ngaji lancar itu di zaman Nabi tadarus. Mata kurikulum di pesantren 27 mah tadarus. Naon tadarus teh?
unggal poe ditungkulan mata barudak urang nyara halus ngaji da kudu kitu. Aya di urang mah di Persis teu kitu. Kahiji meureun ustadna jamaah ge bingung ngamplop ka ustadna. Ayo unggal poe teuing mah gitu. Matak di pasaran 27 aya nu ngabandingkeun mahal nya cek teh mahal dibandingkeun yang 28 yang MB Alburkon mah yang pajagalan nya banding we. Da dek teu mahal kumaha atuh bae eta guru ngajar unggal poe. Jaba sakelas 5 guru. Mun sakelas guru mah pan gajina leutik, mun sakelas 5 guru. Kan dibagi-bagi sakelas teh 5-an ya otomatis pengeluaran lebih gede. Jaba unggal poe diajar Quran. Kudu kitu, mun teu kitu mah susah. Ya madak kunci ngaji Quran bener mah kudu tadarus dan itu kan nu hese kiwari di urang, sani di urang wae sami di Nahdiyin di Muhammadiyah oge. Di semua majelis taklim hese. Ya. Jadi mun cenah imam di urang teu sarua. Abdi ka masjid Nahdiyin, masjid Muhammadiyah aya we imam nu ti Tararajung hese gitu. Jadi pami bapak-bapak di dieu ngimaman salah bacana abdi mah yakin lain dihajaba piraku dihaja ya. Memang sakitu maka membuat gitu jeung pang-pangna mah teu aya tadarus di urangna abdi wae di At-Taubah nya nungkulana kan tadarus teu unggal dinten tur di Ramadan mah unggal wengi jadwal abdi di mana wae pasti euy ka At-Taubah da wengi da diantosan ai ustad teh cenah bener ngaji teh ari aya abdi mah ban mun teh abdi Ustad Muhtar ditungkulan memang lami ya. Tapi perubahannya jauh lah nya dibanding baheula teu tadarus jeung ayeuna sok tadarus jauh beten. Teu bae dosa da moal dihaja nya urang mah memang kamampuanna sakitunya punten sanes ngahinakeun nya pun bapa wae anjeunna ngangkeun nya hese gitu. Da cenah baheula mah bapa teh juga maneh masandren diajar tajwid bapa mah teu ngalaman masandren tapi sakitu mah nya lumayan ya. Mun abdi mah narasna ka Ustad Daris angkatan Mang Udir Kabunggur beda cenah rib si bapa baheula jeung ayeuna ya, jadi Ustad Daris mah apal baheula standar bacaan si bapa kan mau belajar mun ditamih pan ngiri ka kelas Ustad Irfan Susilo jadi murid si bapa teh mun ditamih teh ngiring diajar tahsin deui gitu sok eraeun Ustad Irfan teh buyos cenah yang diajar itu kan butuh aya majelis nu kitu tuh pun bapa wae neangan majelis nu kitu teh di urang kan enggak ada majelisnya nya pasantren kan bisa dihitung kakara pasantren ieu Cipatat meureun nu rada leuheung tapi tidak semasif di sini Lembang Pajagalan wae hoyong-hoyongna mah di Kabungkur ngana hese teh di mana nempatkeun jamna guruna gitu hese ya urang di alhamdulillah aya guru-guru menangnya menang rekrut khusus menang milihan hese teh keur ngalalempeng bacaan barudak urang mentaknya alhamdulillah pan karaosun ke bapak-bapak ge nya ansor kalah kumaha ge bacana mah da alus nya ngan tawadu unggul ansor henteu tawadu cekap lahnya aku lo qouli hada wa astagfirullah li wa lakum subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalatu wassalamu ala rasulillah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.